Danas smo na Čabulj. Dobrodošli u novi video. Nas 6 iz Bihaća. Jutro su 5 krenuli do Mostara. Evo sad se trenutno nalazimo na Čabulj. Idemo na njen najviši vrh, Velika Vlajna. 1780 metara nadmorske visine. Negdje piše 82, negdje 77. Pa ćemo vidjeti gore. Evo ovo je za mene. Tamo je Hrvatska. Vidi se Biokovo. Čabulja kao planina je kršna. Nije baš šumovita. I nema izvora vode, bezvodna je. Ali eto, sa Velike Vlajne se pruža odličan pogled. Pa idemo gore. Evo ovako, Čabulj nije baš šumovita. Nije miniran. Znači, Čabulja se nalazi između Neretve i njene pritike Drežanke, jel tako? Drežnice. Da, i tu je kanjon Drežnice koji će se vjerovatno vidjeti sa vrha. Ima super položaj. Samke, ide. Samo ide. Samo ozbiljno. Sad u ovom dijelu je mala šumica. Deset minuta od vrha. Evo nagib je jak. Evo sad se tamo vidi Mostar, Svilaja, Biokovo, Mostar i vrh Velika Vlajna ispred nas. Juhu! Evo bilinu, poj. Šta je to? Evo na vrha. Velika Vlajna, 1770 metara.
Pa je mene ogladnio. Evo dok ekipa pravi pauzu na vrhu, jeli smo. Ja ću da vam snimim malo čvrsnicu. Ovo je iza mene, ovamo prenj. Da vidite tu pogled. Evo je čvrsnica. Vidi se tamo najviši vrh Pločina, 2228 metara nadmorske visine. Iako je sunce, veoma je ledeno, rukavice nam trebaju. Tamo je vrh, prenj. Za ovaj pogled se isplatilo voziti. 4,5 sata, jutro su ustati u 5. I odmah se danas vrati još toliko. Čvrsnice, prenj, ovamo Biokovo, Mosar, Svilaja. Eto ga, sad još nazad skoro 7 km, koliko smo i došli. Samire, spreman? Ajde de! Eto ga, to je bila vrh Čabulja. Vrh na Čabulji, Velika Valajna, 1780 metara. Sad se spuštamo nazad do doma odakle smo došli. Imamo 7 km. Sve je nizbrd, što je napokon pozitivno za razliku od uspora. Zalazak nad Biokova. Sam kad već zamišljamo ovdje kampovanje. Evo Lokva Gondžuša, odmah pored tih klupa. Već zamišljam tu u boljim vremenima, te s toplijim noćima kampovanje. I sad lagano dalje.